Assalamualaikum, selamat sore. Ketemu lagi dengan saya, ahli kunci immobilizer Satibi SR. Ini saya mau memprogram Suzuki GSX R 150. Dia hilang remote, berikut pinnya lupa. Nah, jika ada yang ngalamin kayak begini, hilang remote, berikut pinnya lupa, nggak usah panik, tinggal hubungi saya di nomor 08777 303 7660. Nah, saya mau memprogramnya dulu ya. Ini belum nggak connect, belum bisa ya. Ini udah saya coba biar bisa menghemat waktunya, dan saya copot ini biar bisa mendapatkan datanya ya. Ini adanya di dalam sini. Sudah mendapatkan nomornya, pinnya. Nah, saya dapat sudah ada. Dan SCU-nya kita tambahkan biar bisa menghidupkan motor ya. Pastikan motor ini jangan dijemper-jemper, takutnya SCU kebakar. Dan tutorialnya untuk menghidupkan motor GSX menggunakan pin, dan dari pin sini juga bisa mendaftarkan remote. Kemungkinan saya kurang tekan. Satu, dua, sampai kedip 3 kali ya. Dan kedip sekali masukkan pin 1. Tunggu kedip sekali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Dan harus cepat ya memutarkannya, karena ini bukan pakai remote, ini pakai pin. Coba mau menghidupkan ya, menghidupkan motornya ya. Waduh, susah megang kameranya. Coba kita tes mau menghidupkan motor. Nah, motor sudah
hidup. Jadi jika ada yang kehilangan remote, berikut pinnya, nggak usah panik, tinggal hubungi saya di nomor 0877303760. Salam ahli kunci Immobilizer Satibi SR, Jakarta Barat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bisa membantu Anda.